Sini Kaitor no sing belai ke Hambai maro tamne ba hingke bosno oma hike te oisha zara rifeka je Kaitor ni kogno sanane Kaitor ni kogno sirngla jen bagai aban bagai sing bono ke Hambai ar laine fadi ketai norok jotono no ang personally Hambai maro tamo ne hinba je norok oma hike keringi tongmani bagai norni response rong no khaje aban bagai norok no belai ke Hambai maro je oma hike norok ni muchuma je Kaitor no sirngani Kaitor ti sirnani bini kok thairang sirnani muchung marang no ang khabaso aga pharingke singtini Kaitor ni kok thayo sing sirngla ma bakhak thangla ya tini topic nor ni buskangang tubui phaka Kaitor ni kosol Kaitor ni kosol ke je swnamjak hwnmani tamo sing YAPHANG 126 rogo no mano je YAPHANG bijap ni berem shani je naichidoko sing nugui mana je Kaitor jeforbo sing snama afro bini kosol ke swnamkha nga tabok omo je naijana hinke omo no je a kosol ke swnamkha hini je hwnmani a je kosol mane abo bomo hai abono ti sing tini wansuk laye tai topic no tamani bagai hai ka tangai sing Christian dok sawi manani nang tamani hinba sing kebangma Christian dok tabuk bo Kaitor no kosol ke swnamjak je hwnmani abono sawiman suklaya ko जों kaham ke sawiman suklaya ko जों गोबां mano buji lai sukmanya ko abon baganya जों फोरोंलाय marok bo जों किसा जुदा khai फोरोंलायो je soi je meaning je soi meaning no abono जों फोरोंलाया oi जों tini chini mothaw phanangtung chini Christian biji khoroksa bisingo phanangtung जों abono je soi meaning no जों फोरोंलाया tamni bagai nga जों abono bujisugoi manlaya bagai hingkang poito khlayo o je video naimani bisingti ke tini जों swrai-swrai ke bujinai hnai tabuk naiti जों Kaitor ni kosol hwnmani bomo haike जों bujilai tong जों tini Christian rok jisono poito khlainani rok जों tini bomo haike bujilai tong a koyekta points rok no je bui जों wansuk laimani a points rok na ang tubukha जों गोबां mano Kaitor ni kosol ke swnamjak hwnmani abo tamhini bujingka जों bini bwsak hego kaya hego जों goron hnai omo haike wansuk mane bini goron bini kaya haike swnamjak hnai mane bini je mokhang hai bini bwsak looks structure abo hai kosol je physical je body structure mane abo hai kosol hnai जों गोबां mano wansuk layo tai omo haibo wansuk nai tong baksa kai जों Kaitor ni kosol je hwnmani abongkha जों bo Kaitor hnai tini borok omo haike forongo je जों Kaitor ni kosol ke swnamjak abon bagai जों bo Kaitor hnai naje pasuk wana ma singsa je जोंना swnamnai Kaitor ke bongkha Kaitor kotor hingke जों ke bini kosol wngmani bagai kha Kaitor ni sikor abon omo haike wansuk mane Kaitor bo Kaitor ni bagai जों bini kosol wngmani bagai जों bo Kaitor hnai omo haike wansuk hingke tabuk abo sabo omo haike wansuk nai rok hingkai romdi tabuk beni hin song haika ba Kenneth Copeland song kabangma omo hai je word of faith new apostolic reformation hini omo hai bodolok tongo borok belai ke famous do borok belai ke famous ngate aboni bisingo te famous ka Hillsong United जों जतन familiar Hillsong United hingke जों जतन chinu je worship band borok ni ajaga ni pastor je Hillsong United ni pastors rok leaders rok borok tam hini wansuk hingke जों bo Kaitor hini wansuk omo hai hingke belai ke wana ma singsa naine je tabo bomo hai wansuk lai tong lai kya gai tabo hingke soi pare जों soi Kaitor ni kosol hwnmani tamo abono जों tini naileyana जों kahamke johon bo jago kaham ke botini points tubuka ga phari hingke o jaga je johon je berem bwrwi butang ke naichi bwrwio जों nalanya je johon bo tamo sana nai tong oros je johon phunuka tamin phunuka nai je Kaitor le fola sin chauna je Kaitor le fola se abuni bagai boro suri nai rok tamo bono suri nai rok Kaitor le fola se abon bagai bono suri nai rok fola bai goboi bai ke masuri ten cha o jaga go jaga idea man khana je जों bujioi man khana je Kaitor wngkha tamo fola se hnai o jaga swrai-swrai khai tini johon o jaga phunuka je Kaitor wngkha fola se aboni bagai je bono suri na rok mane जों je suri na rok bono fola bai
folabai kobui bai khe ma suri thai goro tabuk nai je o jaga kaini points clear ngo number 1 points tamo hingkai kaitor wngkha fola oro swrai-swrai bini chunghai physical bwsakri chunghai bini physical bwsakri kaitor wngkha fola gan number 2 tamo swrai-swrai hingkai chini fola bai kubui chini fola bai kubui o kaini points ni chini fola bai kubui wngkha kaitor bai connected kaitor bai connected hayake ba connection tongo chini bwsakya tabuk nai kaitor wngkha fola chunghai bini bwsakrwi hakhe oro swrai-swrai ngo je physical bwsako chung kaitor bai mungsa kosol krwi phiaba folao tei kubuyo folao tei kubuyo mane chung bobai kosol tini o jaga jokhon je omono sana nayo chung ka connection wngkha tamo fola bai kubuyo engka orno idea mano जों जे साइमानो जे kaitor wngkha fola aboni bagai bini chunghai bwsakrwi hinui जों oro swrai-swrai ke जों saimankha tai omobo saimankha je जों kosol hinui je tongmani kosol wngkha chini bwsak bai mungsa kosol krwi tamo bagai kaitor ni bwsakrwi physical bwsakrwi ga जों fola bai kubui o kaini no nalaino do o fola bai kubui o kaini no nalaino tamo bagai ke oro jokhon sao je जों fola bai kubui bai bono ma suri tai hinui gai जों omono saimano je chin fola bai kubui omo connection tongnani nango gabona tei जों nalaino kaitor chungno bini kosol ke swnamkha abo bo chungno bini arni rwma rok no se sao abo naini di je bo chungno o swnamkha hinui je samani bini kosol ke swnamkha hinui samani haikeba जों bini kosol ke swnamjak mane abong khatamo bini arni manmani se haikeba bo chungno rekha example tamo kaitor chungno jefru swnamprو kaitor chungno jefru swnamprو afro chungno bo fola rekha fola tamo bini orni mane bo chungno fola swnamui rekha mane bini orni manmani se hingkai tabuk tebo जों bwskang swrai-swrai ke जों saiman lainai जों trek kaitor jefru chungno swnamo chini bwsak physical o kaibrui manui bini kosol ke rekha jawnai bo bwsak je bwsak no simi bini kosol wnglikya phiaba bwsak bisingo bo chungno kaibrui manui bo hai kosol ke rekha tamo kosol no जों nailaiano pare number 1 hingka fola bini kosol already जों saimankha kaitor wngkha fola aboni bagai chini fola tongmani जों bobai bini fola bai kosol bo haike kosol hingkai tabuk number 2 hingka rational being kaitor rational being bo wansuknai khomona tongo bini thani kaitor wansugo omo hai bo wansukui mang samung tango number 3 hingke volitional haike bo will muchungma kaitor bini muchungma tongo bo ono hayong jottono no bo musungui se swnamo bo bini musungma bai swnamo tajik number 2 je rational hini je samane abo je bo wansukma bai se ono hayong jottono no bo wansukma bai swnamo bo wansugo ga volitional je bini musungma bo musungma bai se joto kisa angtini kathang tongmani tamba bini musungma bai se angtini kathang tongo ga abo hai bini musungmani tongo hingke emotional feelings haikaba expression nok nei manusung abo khatam hamjakma dukkho tongthok jolema abo hairok je feelings rok kaitoni thani tongo hingke number 1 singnalen je fola yaphang berem nei batang sini wo je tamin sana ye tomung no nong thani bible to hokhe norok phiogoi nai mano je yaphang berem nei ni sini wo je kaitor singno jefru tago afro nai ni bini arni rangma rekha chau kogrok bai oma ke rangma rekha mane no sol fola no rekha chungno je bo chungno Aborokno swnamui rekha o fola wngkha bini kosol tambo kha bo fola hake chini fola bo bini kosol जों folao simisi kosol phia phanoya जों phano mungsa divine haikaba divine no जों mungsa kosol krei ekmatra tamo bo fola hake जों bo fola omsukno tai bwsago boya gabon bagai जों naje chini fola bini kosol mane bagai जों tam sense khlai kai जों kaitor tong ni जों wan suklayo जों sense khlayo जों kaitor no naituk lai borok जों kaitor no naituk lai chini fola sense khlayo je natural rong no goi creation swnamjak rong no goi je o swnamnaisa o je nokhayung di je tongbai mane o swnamjak mane rong no goi borok wan sugo sense khlayo je swnamnaisa tongo tamne bagai hingke actually kaitor phunukka
je bo phunuka je bo tongo bo exist bo tongo ne phunuka hake borok sense khlai phola om hake je bo hai phola tongmani bagai gafia batamkha actually a phola tamkha kaitor no sense khlai man phano kaitor tongo ne sense khlai man phano borok naituk lai phano tamai mole kaitor no manja tamba hike chini pholang kha thuijak chini pholang kha ko thui jephor sung sumso khlaio a sumso khlai pur nisimi chini phola thuinani nangkha pura ko thui ngai thaka sung kaitor no naituk phano je sung manja ga omo hai ko thui ngai thaka sung kothoma ka ham khna phano se a kothoma ka ham no yasage man lai liya sung jisune kothoma ka ham khana phano se borro kothoma ka ham no yasage man lai liya tamne bagai hinke ko thui ni bagai ga a ko thui no kaitor bo sak bai thang muthang ya sak joratei bo kothoma ka hamno yasage manja omo hai gabon bagai sing o jaga chini o je phola thuimani bagai sing mungsa kaitor tongo henei sifano sawiman phano bomo kaitor omo se koi kaitor soi kobi kaitor ka jisu kristo henei sing sawiman nalia angkai abon bagai je sing man mani o je sing man mane abono no kaitor uro umobo kaitor umobo ishor hini tonglai jasibo belai khai dukhoni kop ka number 2 ke rational being kaitor posak rational being abani bagai singno bobo rational being ke snam ka mane no sing kaitor hai je wansungnan tikhe kaitor bo sak bai bo wansugo bo wansugi samung khlaio mane bini wansung mani tongo bo wansugo omo haike sungno bo tam snam ka je bini kosol ke bo haike no same ke sung borok bo wansung nai jat ke snam ka abon bagan johon je o je berem burui neiji burui yo samane je kubui bai masuri thai abon ka rational bai masuri thai ne kaito sungno naya je sung bujia tutoi haika ba sia tutoi haika ba wansugya tutoi bono suri ne kaito sungno robot haike snamya kaito sungno bo hai rational being ke snam ka aboni bagai sung kubui bujima bai kubui bukhawo je wansungma bai ha bukhawo je wansungma bai ke masuri thai khulum tai bono lob thai haika ba bono poito khlai je johon sama hai kubui bai masuri thai ne sing kubui bai masuri thai tam bai ke sing tomungno sing ahaino wansug yawoi sing ahaino suri ka hangka bo ya abono je johon omono sawai tongo je sing chini rational tuye je oma ke soi je wansung mong tuye sing kaitoni thani sing suri nani nangnai sing khulum nani nangnai omoya je sing bono bujia just ahini bujia tutai suri tongkha abuya sia tutai suri tongkha abuya sing bujina nangnai sing sinani nangnai omo hake se sing bukharu sugoi sing surioi mannai engka tabak o bukha bai suri mane tamo hen bukha bai suri mane omono je ang thasingo samane je kubui bai je suri mane rational te jeng buji sugoi suri mane omono engka omorok bo na ye sumsok ni bagai negative effect ngai thanga je follow thuima hai omorok bo tamongkha je sumsok ni bagai follow ku thui ingma hai omorok bo tamongkha deactive ngai thanga o je sini je wansuk mane abo deactive ngai thaka mane wansuma kaham deactive ngai thaka abo deactive ngai tam thaka borok kaham soi je kubui o je johon saman ja kubui wansuna ringlali ya borok tam wansuk afrun sime chini buji marok ni chini wansuk marok belai hamya ngai thaka afro belai hamya ngai thaka chini sing soi wansuna ringli ya jefropo o adam bai evi sumso khlaya sakang afro borok wansuma kaham kaitona tui simino wansugo borok kaham soi perfect aba simino wansugo piaba tamung thaka a wansuk mane actually afro a wansuk mane je singno kaitor rumane bini kosol ke rimane je wansuk nai jatke a soi wansuk ma afro sin thani tong mane piaba tamung kha je frubo sumso khlaya afro khai a je sing soi wansuk tong mane abo corrupted ngai thaka soi wansungna ringlalia wansuk mani tongo fiaba soi kubi kaha wansungna ringlia ne men kaitor no wansungna ringlia borok tamo hamya sakni musungma se borok wansung lai tong lai shu ama yang mitaka number 3 kai volitional will hai ka ba musungma sungno kaitor musungma ganang ke snamka thajing sama hai pula waja
bini bo joto kisho bini musungma bai se khlaio ne mane kaitoni musungma tongo omo hake bo sungna bo musungma ganang ke swnamkha bo hake swnamkha je musungma ganang ke kaitoni musungma tongo hake chini bo musungma ni tongo nga tabok tewesha o je johon omono je chingna laijao nai je johon berem brei batang ke nichi brio samane je kubui bai ma suri thai ni je samane a kubuyo tam tong kai wan sukma rok tongo musungma rok tongo a kubui musungma kubui wan sukma baike jing bono ma suri thai musungya tutiya kaitor singno will musungma rokha abon bakai sing bono suri thani bo musungma baise musungma suri thani tamne ba hika bosungno omono rikha je musungma jinis khari kha je singno bono abon bakanya bosini bukhano target khlayo sini bukhano bo nayo je sing muda muchung tamne ba hike bosungno bini kosol ke musungnai jat ke swnamjak ngai tabok hake omorok bo naine je omorok tam thaga sini musungma kaham tongbai mane jefrobo adam bai ibi sumso khlaya sakang borok sumso khlaya sakang sini musungma tamo kaham tongbai mane जों सय मुसुं माने काइटनो तुये जे कुबुय ओ जे कुबुय मुसुंमा तंबाय माने चिनि थाने प्याबा तामखा जेफरबो सुमसो खलाया आफरुन सिमे चिनि मुसुंमा तामखा नेगेटिभ ngै थागा चिनि मुसुं माने जों काइटनो तुय मुसुं लिया आफरु जों चिनि हामिया मुसुंमा ngै थागा सागनि मुसुंमा ngै थांसिबो काइटनो तुये मुसुं माने कुस गरेखा तान बगा जों गुथुय आकु थुयनि बागै जों तामो गुबै वासुना रोंलिया aku thuine bagai sing kubuino muchung liya hamye mangse musung siwo abai ga number 4 emotional being kaitor bini kosol ke shram ka je feelings rok omorok angka kisa sa example omrok angka attributes of god sing o topic no thinango sing kahamge sing salai nyai belai topic kotor angkai omonoti sing buskango sing thinango sing salai na ga men kata mala o jagao কয়েকটা examples tunani musungo je kaitor angka emotional being omono je sanan musungo je kaitor singno o je emotional ganang ke singno bosnang tamba ke bobo emotional ganang gabini kosol mane bagai singmo tamo emotional ganang angka naine ji sing tabok phazon je sikang johon berem brui ke batang ke charo naji kaitor angka hamjak nai chao kaitor angka hamjak nai gaban baganya naje singmo hamjak nai shiu kaitor angka khairok nai je lok berem dok ga batang kai tamo thamsi dok je lok berem dok batang kai thamsi dok tamsa kaitor angka khairok nai abon bagai naje singmo khairok nai shiu tamni bagai kai sing khabini kosol abai dukho nangsako YAPHANG berem dok ni batang dok naje abon bagai singbo dukho nangnai sing kaitor ni kosol ke swnamjak kaitor bo dukho nangjago tabon bagai singbo dukho nangnai shiu kaitor joli jago rom ni berem sa ka batang kai chi char naje je o jago kaitor joli jago abon bagai singbo joli nani shiu mane chintani joli mane phayo abai phiaba tamon khachini joli mani khai sumso khlaio dephrobo jong borok sumso khlaikya afro ni sime borok ni joli ma tamga sumsok mang besibabe sumsok mang khlaio abai gomorong kha kaisa emotional ni example je sing kaitor no kosol mani hake omorok sumsok ni bagai negative effect ngmaikya sumsok khlaina sikang borok tongkosang sime manam borok tongkosang sime mungsang wana makare dukho kore hamjama sime afro a tongkosang tam thaka jefro sumsok khlaio a tongkosang ke tongmane a tongkosang tam thaka dukho slai jakha nai dukho slai jakha confuse wana mane wana mawo slai jakha sabai maya udru mudru bo slai jak thaka tongthok tongmane dukho slai jagai thaka hamjakma tongmane nasler mawo slai jagai thaka afro borong thane on negative mangse ngai thangchu jefro sumjok khlaimani yagolo omohai ngai thangma kya ngai tabok hake sing sawiman kha je sing kaitor ni kosol ke swnamjak bomotiyo bosungna bini fan rok no mungsa kosol ke snam yanai aboni bagai sing kaitor ngai manya o je sanai rok singbo kaitor tan bagai singbo kaitor ni kosol mane borok ha omono bujia je kaitor ni kosol ke snamjak mane direct soja bai keplang ke borok wan sung mane bagai se omo haike borok teni salai tongnai sing bagai kaitor ngai manai
abo belai ke wana ma singsa kaitor honi je hwnmani abo belai ke tamthana chikon ko ya hainu klai ko gya bini kosol chwngno chini bwsak bisingo sirbo bwsago ya chini bwsakya mane chini bwsakya chwng bwsak bai mungsa bo bai kosol kwrwi जों बाइबेलाव नुगो काइटर जोंनो बिनि कैरेक्टर चरित्र तमung rok haise engde hini saw example sikang Peter beremsa batang ke chaitok o je lamre mane je kaitor Israel songno je samane lamre mawa abono tini Peter je narrate khlai tongo tam hini sang kai kaitor je samane je Israel songno jotono no je ang katharba norbo katharang de mane kaitor musung jago je bini character चरित्र जेफ्राबो जों सुमसो खलायो ओसिनि जों काइटन थानि आ character je kosol tong mane abo korap ngai thaka hamya ngai thaka abon bagai kaitor musung jago je teishaka hamungnani holy de katharangani rom chinoi ni je jiwo sawa je khoroksa te khoroksa hamjak lai hine tamoni hinba kaitor ka hamjak nai जों पुलानि जे ओ सकang Peter aro जों नुगै मानखा जे kaitor ka kathar abon bagai bosungna musung jago kathar nani hine gojaka je rumo bo sai tong jago kha kaitor ka hamjak nai kaitor musung jago bo sak bo hamjak nai engmani bagai tam himale sungno bo hamjak lai thachingo salai mani hai जों sumso khlai mani bagai je tamung thaka chini hamjak ma kwrwi kya ga a hamjak ma tewisha जों sabani bisingti mankha Jesus Christ ni bisingti Adam ni bisingti omorok je korap ngai thaka omorok deactive ngai thaka engkai activate samani bisingti engka Jesus Christ ni bisingti katharnani lama swnamjak hamjaknani chini thane hamjakma mankha जों tambo hengka kaitor ni orni mankha bini tom no se engde hini saw khairoknai engde khairoknai Jesus Christ ni bisingti जों mankha Bible जोंनो bwsakni kosol mungsa saya bebakno fola tongmung haikeba wan sukmung Aborokno se kosol hwnei saw tabo teisa ang sanan mo chungo je johon berem burei hingkai neisi buryo je samani fola bai kubui bai khe masure tai bini fola bai chini fola tei kubui ingkha connection to jephorbo जों suriwo kaitono jephorbo जों suriwo o fola bai kubui bobai connected tongnani nangnai haike se जों soi ke जों suriwei mannai guys जोंनो bo snamphru o kunino rikha nai o kunino rikha jephorbo जोंनो snamo o kunino rikha sumso khlayasaka जों borrokni thane o kunui ingkha activate tongmani active tongmani phiaba sumso khlaimani yagola chini bisingo tongmani kaini je folotei kubui tamung thaka deactive ngai thaka gothui ngai thaka जों thuijak mane जों thuimani bagai omorok bo tamung thaka hamya ngai thaka omorok bo deactive ngai thangbai kya gapya batamo Jesus Christ ni bisingti ke o kaini teise activate laijaka activate ngfika abon bagai je mothangjak borrok kaitono yasakjak borrok जोंनो je o bini character no teisa active khlaina bagai bosungno chance rifika active khlaina abon bagai sawa je thajing salaima hai katharangni hinai hamjangnai ingdi tamni bahin katharangnani kait o je mothangjak borokni bagai simna possible folao je kathang ngnai borokni bagai simna possible aboni bagai je mothangjak borok je kaitono yasakjak borok je borok asai katal asaijak borok simise tamo o je fola bai kubui especially je kubui fola mothangjak tai kubui kha tamo activate khlaijak mothangjak borok je fola mothangjak borok je kubui activate khlaijak borok simise kaitono je soike kubui khe suri mano mane fola bai kubui bai suri mano je borok gthui je borok mothangjak ya a borok angkha deactive jak borok nei borok thane a kubui deactive jak mane samungo chugya useless omahe engjak tamni bai engke bongni fola gthui ni bagai aboni bagai borok kaitono surinan musung jaya borok kaitono sak nangya borok gai जों sumso khlaimani bagai chini o chatta je manai je hamya ngai thangbai kya ang teisa barbar repeat khlaiyo do tamni bai engke omo जों kahamke buji sungna bagai जों bwskangni salo mankha khai जों sumso khlaima bai bomo hai engkha जों tai a sumso bomo hai जों abono tei जों salaine
ga o jaga je saw sung sumso khlaimani bagai sung tamkha o chatta mane je kaiton thani sung manmani pulawo black kaham perfect tongbai mane omrok jotono tamni bai ki sung yang genesis YAPHANG sung one ni je paithago nogui mano je kaitor je puru snam puru borrok ni jes norfano jotono no including abu borrok no snam puru bo perfect in so bo apro black santusto mane perfect fiaba o se sumso khlaiman bagai especially chini thani je o je chatta mani se kaiton thani kosol tong mani a kosolok je tongbai man abor korap ngai thaka deactive ngai thaka korap ngai thaka haikwa kuthui ngai thangbai kya mane samongo su yang thaka kaiton bagai use singli abo sumso khlaya sakang ka abo beba kaiton bagai use sungbai mani kaiton bagai simana afro use sungbai mani fiaba Christian bisingte tewesha abono use khlai manfika moitanardi Christian bisingte Jesus Christian bisingte ke ak abono use khlai manfika abon bakanya John berem burini je noichi buriyo sawaje follow kubu bai surna ne tamni bai ke jungno activate khlai rijaka jungno abo tewisa restore khlai rijaka abon bakan jung bono surina rok jung a fola tamke sin folangka ko thang khlai jaka chini kubui kha activate khlai rijaka chini rational being one sungma rok chini je musungma rok volitional will rok jotno restore khlai rijaka chene abon bakanyo ojaga oje sawa je johon sawa je norok kuwe fola bai ke masur nai tam ba ka abong ka kaitor ni arni abo kaitor musung mane abo phaiden ka amsung no sung tabok paitha go phaikya ang poito khlayo sung buju man khana sawi man khana je kaitor ni kosol ke swnamjak mane tamo kaitor ni kosol ke swnamjak mane omono sung sawi man kha folawo tam tai tamo je wan sugnani tai tamo musung mane tai emotional je feelings rok oma hai ara mungsa busako ya busako mungsa sing snamjak ya piaba a chatta maniyo se sing bo hai kosol ke snamjak hake ang bujiwo jotno swrai-swrai ingbai khena hinai tai tomuno question ok to ka hai ka ba additional je points rok add khlaina musu ka please norok comment khlai tolawo comment box norok comment khlai hinga chanai tai norong thania bukhawo omo hai je topic rok je suggestion nok to ka please norok ano sadi comment khlai di hakyang buskang tu mana teke gai belake hambai norok omo hake je khnawoi obidi no nai tong mane bagai kaitor sing jot no hamre khlai tung teisa sing malai finai gai jot no hambai